Kaiban sa iyang 8-month-old fur baby, pig-aprobitsara ni Maria Antoinette kang kimantong daraga, ang pig-upreser na free veterinary services and consultation kang bantay animal welfare albay o baw albay, na ginibo sa sarong dakulang mall sa Legazpi kan Sabado. Sabi niya, bilang fur mom, responsibilidad niya na pangatamanan ng salud kan sa iyang baby dog, kaya day na siya nagduwa-duwa pa na aprobitsaran ang libreng serbisyo kang baw albay. Dako lang pasalamat na may event na arog kaini, especially sa mga tao niya na ini kasing program na ini wala ini pigpipili may breed or wara pantay-pantay digdi. Total na 87 fur babies ang napagsirbiyang kantulong volunteer veterinarians na sinda Dr. Manny asin Princess Victorino asin Dr. J.D. Enriquez. Kabali sa libreng serbisyo na pig-upreser iyo ang libreng check-up, free ear cleaning, free nail clipping, free deworming asin free anti-rabies. Sigun kay Lancer Shell Altabano, ininang ikaduwang taon kang aktibidad na ubetong mapangatamanan ang salud kang fur babies. Siring kaya sa tawo, kinakaipuan man ang proper grooming sa mga tamang hayop asin ang pagmantener sa mabaskog na salud. So, yun rin po yung gift namin sa mga fur parents and fur babies na lagi sa amin na nagsusupport sa Bantay Animal Welfare. Target lang namin dito is from all albay lang po. Apwera sa libreng check-up asin consultation, nagtiripon man ang fur parents asin sa indang fur babies para sa Christmas party na ininda kang baw albay. Naging makulor man ang Christmas party huli kang parlor games. Since Ayala Malls kasi is open talaga as a pet-friendly mall, so ito yung way namin to connect the community and the mall na awareness din, kumbaga, na alam nilang welcome talaga ang pets dito sa Ayala. Antes matapos ang aktibidad, naging highlight ng gad ang search for Ambassador asin Ambasakat 2022 na naiuli ni Courage the Golden asin Larry the Cat. Ang aktibidad, parte pa man kang ikaduwang anibersaryo kang Baw Albay. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.